Molweni apho, masitshone nikhona. Sizozoba unxantathu. Icala lokuqala lilingana no-6, elesibini lilingana no-10, elesithathu sawuthi lilingana no-x. Thina sifuna ukwazi uba u-x angamncinci kangakanani okanye u-x angamkhulu kangakanani. Masiqaleni ngokujonga uba u-x angamncinci kangakanani. Xa sifuna ukujonga loo nto, kufuneke sicuthe i-angle le ime ijonge u-x. I-angle sifumana phakathi kwemigca edityanisiweyo. Ifumaneka ngaphakathi kwekona. Isixelela uba le migca idibeneyo yenza le kona ikudelene kangakanani. Masiqaleni ngojonga uba u-x angamncinci kangakanani. Masithi i-angle phaa kulaa ndawo imele kwelinye icala lika-x isondela ngaku-0. Xa ilingana no-0, loo nto ithetha uba imigca yethu ikhwelene. Xa imigca yethu ikhwelene, loo nto ithetha uba u-x wethu ulingana no-4. Kodwa asizofumana unxantathu ngolo hlobo. Sizofumana umgca. Loo nto ithetha uba u-x wethu funeka abe ngaphezulu kuka-4. Ngoku xa sifuna ukujonga uba u-x angamkhulu kangakanani, sizoya ku-180. Xa sifika phana sizobona uba sesiphela sifumana ntoni. Siphela sifumana umgca omnye omde. Qha ngoku u-x wethu ulingana no-16. Kodwa ngumgca lona, thina sifuna unxantathu. Loo nto ithetha uba u-x wethu funeka abe ngaphantsi kuka-16. Le nto siyenzileyo apha kuthiwa yi-triangle inequality theorem. Ithi uba sifuna unxantathu, icala elinye kufuneka libe ngaphantsi kwenani olifumanayo xa udibanisa ubude bamacala abashiyekileyo. Singasebenzisa lo mthetho xa sifuna u-x. Sinodibanisa u-x sifumane u-16. Singathabatha u-6 ku-10 sifumane u-4. Emva koko siyayazi uba u-x wethu funeka abe ngaphakathi kwala manani. Ngumthetho obalulekileyo lona, and ndiyathemba uba kunzima ukumbona ncam uba uzama ukwenza ntoni. Ndiyacela uba niphinde niyibukele le video nizokwazi uyazi i-triangle inequality theorem. Enkosini.